Non malom kethurmi ove kimi atum langsun kelang dam pura pinso arlo dampo langsun arum along kangri kangkrang pen meme henono a video social media along keklangver ajok penap pen Paipai niphai 15 mate Independence arni an Karbi Anglong District ke-ongdung kejui kelang alangsun law and order ahin pen ingkir chek tahai pusi birta pachinipon. Kedamtang apor ahut non het jong kangpumi Langvoku alangsun along inut animsopi hor kejun kangri ajok aphir aphar chipu thekthepin an. Lapen Siloni kejui kelang adim along setame ove kimi arta kangduk atum hor kejun a video social media along penang an thekpon longlo. Bangso pen ajok areng ahu kesodun nang atum setame dolo. Bangso pen ajok sorkar pen kipi SOP aron karkan pen danglok me hingno asai dolo. Lasonsi kedamtang Bhomkuru arni Langvoku kejui kelang alangsun along inut animsopi hor akele kangripik ajok chiphu thekthepin anlo. Bangso aphuthak Langvoku Development Committee ahin pen ningduk chepaklangpon. O kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live abidung pen ladak Karbi Anglong nihang nijang pen kachethang klong kejui kelang adim Langvoku alongsi dolo. Manja pen laso dak kilometer 8 bak doji. Adim langmepik, non het jongsi kangpulang, sitame lalo. Isi ningduk alam abang ke ilitum chethanpon nangkokpo. Chu kedamtang Sunday arni inut animsopi lapen ari sanghu atum pen kejui kelang adim pu tangdetlo apot nangkejui ahut alanglitum kangri kangkrang ahormu ke-en, jasemet beer pine lason ke-en. Anke lang angri kangni pen hor kejunlo pote araki dodapik lapen araki chipu thekthe. Sopinso atum noi, so-arlo atum noi sitame lalo lang along kangni pen jongsi hor junlo pote jun kejun mesenpo. Ingsam ta ingsam doppo, jun ara jun arepo, aphi kangringlo mate kangkranglo mate labangso araki kethurlo pote chechininedet titi. Lang so-arlo atum abangke hor ta jun thekthe ahoklo, ningduklo. Se laso alam ke jasemet a video abang Facebook along keklangrok ajoine, a video abang viral det ajoine, Langvoku Development Committee atum kesung krung asonsi chetheklonglo. Alanglitum aphan sitame tongsekot police atum vangsi labangso Langvoku kelang kejui adim abang non amat chingvai chingsai se tik ke, halaso alam ke juje tik ke, labangso kevang abangphu abangphi tin atum aphan sitame pavang longledetji aphansi alanglitum pingkhatponlo. Laso atengsi pini Langvoku Development Committee atum si sitame alanglitum labangso Langvoku kelang kejui adim along kangkir pha nangkoklo. Nelitum Langvoku alangsun along kejui kelang atum vang aling setame ning arong chipinoi, chonoi junoi. Seta kecho kejun lapen kedo kethak setame chere chere abangsi keme pusi LDC ahin pen pherangke angno ningjepon. Bhomkuru arni. Labangso kejui kelang atum kevang kecho kejun kacherere arloso aphan atum aphan mimsomar atum aphan kipi kacherere pen ajok alangli inut animsopimar abang monte alangli abimar dochetlo ne kopine mat asabo alanglitum kejui kelang vang rarap, riso atum abang pidet amat alangli abang pine ahut havedet amatsi alanglitum chelang-un dai pura amat laso kepatang damji pu. Laso aperi patang dam. Laso amat alangliphan ke kelangrem ke, pine pinrem lason akoi pidet amat alangliphan ke kechokji kethengji aphansi alanglitum bor-i rong. Bor-i rong. Seta ahokpet alam abang. Ahokpet alam abang ke kecho kejun apet abang kecho tame jun tame. Nelitum Langvoku Development Waterfall Committee pen nelitum la News Live along choningri abang ma kadokave korte atum aphan, ingjir atum aphan, sarpi sarpo, riso ejang atum aphan choningri kangtung abang ke kecho kejun ahormu cho tame jun tame tame kecho nangchere chere nangji, kejun nangchere chere nangji. Ahok, kejui kelang adim lo apotsi madu atum le dam setame chover chunver abangsi keme. Athe langsun along kopine alam ke nangdokoklo pulote kejui kelang adim alongsi nongno nangdokok kathe. Halapu Karbi Anglong Law and Order ahin pen social media along meme hingnono video ketheklong pen penap pen kevangji Paipai niphai 15 arni an abangke Karbi Anglong arlo kedo-an kejui kelang alangsun ingkirpon chekpo pusi birta longpon. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.